In this lab, we interfaced an HCSR04 ultrasonic sensor with an Arduino and displayed distance readings. On an I2C LCD, we learned how ultrasonic sensing and I2C communication work, tested accuracy, and explored ways to improve it through calibration and filtering. These skills prepare us for future projects in robotics, automation, and distance measurement. 1 cm, 46. Gato itong matruhon din itong calculator na tayo, calculate zero, na to. zero Hindi na na, ako ito zero. ikon ako, para tablat rin yung tanan. Hindi ako rin magpiso-piso, nabunsan dyan. Tara ba? Kasi sulod gani. Sige na, 2. 2. 2 pre, 2. Oh, mana. Ditik mo siya, sakto mo Done. ito. Oh. 3. Done. Sakto yung 3, 4. 5 pa. Ay, 5 na. 5. 4, 5 na yun. Pagka may pre. 5. Oh. Oh. Pag man sa 5. 50, ay kuhan. 50. 50. 46, 47, 40. 49 to ganina. Subok pa pre gamay pre. Okay na. Sunod sa 50. 100, ay 200. Oh, 187. 187. 186, 187. More good. Ito na. 300 na yun. 300. Kanan, 1,000. Ay, Nil, gilahi ni mo nag-program Nil, no? 100 na siya, 187. Dito na siya taman sa 200. Oh, dili siya mo program sa 300. Ito, daw. Moro gapon. 187 na gapon. Oh, wala. Layer siya ganina na ay 1,000. Ikaw na itong naong kay para makita ba kay para bahalag mag-share kag video. Lang pre, kita bungan ba mo pre? Ay, Ay akong kamot. kamot na ito. 187 yun. 187.